Hola, hace poco di el paso y me compré mi primer teclado mecánico. Es este de aquí, el Keychron K3. Durante mucho tiempo he utilizado el teclado en mi portátil o el Magic Keyboard, pero siendo que es una herramienta que utilizo 8 horas al día, tenía la curiosidad de probar el mundo de los teclados mecánicos. La pregunta es, ¿merece la pena el cambio? Bueno, hablemos del teclado. El Keychron K3 se puede conectar inalámbricamente vía Bluetooth o mediante cable. Utilizando los interruptores de la parte trasera, podremos elegir el modo de conexión y también cambiar la configuración del teclado entre Windows y Mac. Otras cosas interesantes que podemos encontrar son unas almohadillas de repuesto que nos permiten cambiar la altura del teclado y darle una inclinación más plana de la que viene por defecto. Si vamos a utilizar el teclado en un ordenador Windows, también incluye las teclas necesarias. Si queremos cambiarlas, podemos utilizar el batidor de huevos, incluido en la caja. Vale, no tengo ni idea de cómo se llama esto, pero esta herramienta nos ayudará también a cambiar teclas como el Escape, que viene tanto en gris como en naranja. Pasemos a los switches o interruptores. En mi caso, escogí los mecánicos de color marrón. El color es un código para diferenciar entre distintos tipos de mecanismo, que van desde los lineares, silenciosos y que no oponen resistencia, hasta los clicky, los más ruidosos, pero que más respuesta táctil ofrecen. Los marrones son un punto intermedio ofreciendo una buena respuesta táctil sin ser demasiado molestos a la hora del sonido. Por otra parte, existen varias opciones para el teclado y podremos elegir entre switches mecánicos u ópticos, así que recomiendo investigar un poco más las ventajas e inconvenientes de cada uno antes de elegir tu configuración. Bueno, creo que una de las mejores maneras para entender este teclado, y si es para ti, es un poco ver sus ventajas y sus inconvenientes, ¿vale? Así que empecemos por las ventajas. Lo primero es el diseño. Me encanta la combinación de grises claros y oscuros, con el acento en naranja. Además, el hecho de que tenga un perfil bajo hace que quede muy bien en el escritorio. La retroiluminación es otra de las cosas que me gustan, y aunque se pueda argumentar que no es tan importante, ayuda a conseguir una gran estética, sobre todo en las horas con menos luz. Una de las cosas que me encantan es la función multidispositivo, y aunque no sea algo muy novedoso, lo echaba mucho de menos en el Magic Keyboard. Los usuarios de Mac también agradecerán las teclas superiores, que nos permiten controlar cosas como la reproducción de música o abrir el Launchpad. Por último, la sensación al teclear es bastante agradable, y aunque cuesta acostumbrarse al principio, acabas disfrutando de la sensación. Es algo que es mejor probar por ti mismo, pero como no, tenía que incluir un vídeo con el sonido. Y ahora hablemos de los inconvenientes, que no me ha gustado tanto y creo que falta por mejorar. Lo primero son los problemas con el modo de ahorro de energía. Después de un tiempo de inactividad entra en este modo, del cual tarda más en despertar de lo que me gustaría. Esto puede solucionarse utilizando la conexión con cable, pero perdemos su principal ventaja. El layout del teclado puede ser otro de los problemas,
ya que aunque sea un 75%, muy cómodo para ocupar menos espacio, utiliza la configuración estadounidense, a la que puede ser difícil acostumbrarse al principio y es algo a tener en cuenta. A veces me he encontrado cambiando la retroiluminación del teclado sin querer, y estaría bien contar con software para poder fijarla desde ahí. Por último, aun siendo un perfil bajo, es posible que necesites algo para elevar las muñecas, ya que la posición es más forzada. Bueno, y ya para terminar, la pregunta, ¿merece la pena? Pues la verdad que al principio no estaba muy convencido y el paso de tener un teclado como el Magic Keyboard o el del portátil a un teclado mecánico como este se puede hacer difícil porque cosas como el layout, que no sean las teclas, no estén donde estás acostumbrado, como la altura del teclado, como la sensación en sí de sentir que uno es un teclado mucho más plano y el otro está más elevado, te va a hacer sentirte como si no estuvieras en casa al principio, ¿no? Y yo los primeros días iba cambiando y utilizaba un poco el Keychron y luego seguía utilizando el de Apple porque me costaba, ¿no? Y sobre todo coger la velocidad cuando cambias de teclado es muy difícil. Pero han ido pasando los días y me ha ido gustando la sensación, ¿no? Me ha ido gustando la sensación de pulsar las teclas y no sentir que el golpe es tan fuerte, ¿no? Al pulsarlas, sino que está un poco más amortiguado. Se siente más cada una de las piezas y que... Bueno, no sabría cómo describirlo, pero poco a poco me he ido enganchando, así que voy a seguir probándolo. Y creo que el Keychron K3 es uno de los mejores teclados mecánicos para dar el salto viniendo de un teclado como el de Apple o si nunca has utilizado un teclado externo. Voy a dejar un link en la descripción donde podrás conseguir el 10% de descuento. Si tienes alguna duda más, no dudes en escribirme, ¿vale? Puedes escribirme en los comentarios y voy a estar encantado de ayudarte. Así que muchas gracias por ver el vídeo. Acuérdate de suscribirte, sea donde sea. Y nada, nos vemos pronto.